Francelyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bonin, Mylene Vito. Paraging Malagwang Kapadanan, Di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Inco, Terry Davis, Inco Rosario Gilas, Charles Ann Gonzalez, Gerard Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gosum, Norma Gueco, Shal Manlutak, Aime Maredo, Sugar Kilet Lopez, Loy Pangilinan. Paraging Kapayapan di Kaladwadi, Angel Amparo Felicidad, Melanio, Patricia Amo Segiao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino Loreta Pedro, Cecilia Julio Julia Medalla, Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana Roberto Belen, Dominador Cristeta Antonio Maria Merenciana, Marcial Trinidad Roberto Mirihilda, Librada Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Colombina Inco, Jerome Maria, Julian Simeon Lauriana, Pelino Salome Jose, Jose Senior, Isabel Gloria, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Alfredo Sr., Teresita Esperanza, Adoracion Sani, Jesus Soriano, Benedicto Arseña, Epipanyo, Maria Inco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus Gloria, Valentino Aime Marisa, Cristina Vivencia, Jolica, Jennifer, Rapi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mayra, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Enrique, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminigilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Julieta, Jovi Carel, and Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita Tess David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo Encarnacion, Wilmar Genaro, Maximo Jomar Ocampo, Calixto Norma Alma, Carl Joseph Between, Lydia Faule, Roger Narciso Eliminada, Pepito Rosalina Jose, Poleng Sia, Jose Lumanog, Ernesto Ricardo Susana Sia, Eusebio Ocampo Consolacion Artemio, Edilberto Laportesa Marciano Pabustan, Prudencio Lopez, Sani Diaz, Jet Miranda, Caleb Lorenzo Pascual, Romel Camiling, Medardo De Leon, Victor Victoria, Paulo Marciano, Beatriz Cortez, Merenciana, Eladio, Jesus Rodolfo, Lourdes Consolacion, Pablo Marilu Danilo Gerardo, Shun Aming Ocampo, Pel Renato Roque Leticia, Oscar Nicdao, Gerald Jason, Sebastian, Mariano Escolastica Jesus, Emerenciana, Jose Apolonia Miguel Maria, Among Damaso, Uliana Corazon, Victoriano Malig Sr. and Jr. and Fortunata Malig. At ding magdang kaladwak yung purgatorio, lalong-lalo na karetang alanang makaganaka karela.
Paraging 40 days ng Lolita Leonardo.
sound. Sound.
kebaikana, isan papagsayang niya, karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya, karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Yatong kasalukuyan, puto ng pangabalanan, kulamang kasalimpapan, hikayang sula-sulapan, ituro na inuulugan niyang iwikabon. Karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Pusal ni kabalisanan, pusal na ni kalungkutan, sabla-sabla magsayanan, ang aknubing kapanayan, sabla ni payunganan, sabla pasantingan, karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya, karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Simbang bengi magmulanan, darapasi simbanana, ingkampana malingongo, itiktik laking sayana, tsuting hangin malimlana, sapasapal kintalan, Karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Kinsulong kislap-kislap, kinkulera, kindat-kindat, parol malagong gaya, netong buing patuyag ka, daratang ng kebaitana, isan papagsayan niya, karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya, karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. yatong kasalukuyan, tulo ng pangabalanan, kulamang kasalimpapan, ligayang sula-sulapan, ituro na ng inuulugan niyang iwikabon. Karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Pusal ni kabalisanan, pusal na ni kalungkutan, sabla-sabla magsayanan, ang aknuking kapanayan, isabla ibayungalan, isabla pasantingan, karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Karana umetana, pagsagyang panyatang na, inusalubungan niya. Ating medong familia mitipon tamo kilagin ni pampo ning anak kampo ning banal na espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, kating pamakisan metong ning banal na espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya ka, Antimorin. Pakamalan kong kakaluguran kaniti pong Aldo, mumunang Aldo ning kikatamong pamagmisa di aginaldo, ingaldo mumunang Aldo ning kapag sadyan tamo para king panyatang ning Ginoo kaniting daratang a Pasko.
Kareti pong siya mayaldo nga reni, isa diatalang ibuklat, din kay katamong puso, bantang gapan niya yung ginutamong Yeso Kristo. King katahimikan din kay katamong puso, kay katamo yung pasalamatan ni nga pong Ginoo at panamdaman tamo yung kayang maragul-lugod kay katamo. Maulaga tamo kaya, migit pa king kay katamo nga asahan na tag yung isipan. Kaluguran na katamong kaluguran, paano payat patawara na laring kay katamong kakulangan, ampon kasalanan. Inyasat kay katamo lang pagkalungkutan, tetang dakalapinandit, etaya tinggap ka ring biyetamo. Etala tinggap ding taong mangailangan, nalalapit at lulob king biyetamo. Etala liguran ding sarili tamo, ang tinong makanano talang dapat luguran. Anyawaran taming kapatawaran ni nga pong Ginoo. Itamongan, magkumpisal ko. King Diyos sa mayapayan tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, aman, wat dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapuko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, iyuli na katangan sana, king biyelang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kingting kamo para king kaya kaming kaligtasan ng amano mumikatawan niyang tao. Pepayag na itining metong anghel at bait nening Virhen Maria. Ikami sanang maniwala king iingin duning Diyos, tanggapan ming saup ding kayang panalangin. Iniadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambemot ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Nga na ni Gino karing taong kayang pinili, ela lumawot iligtas na kayo, inyadaptan nyo itang mayap at matulid. Panuanan ko laret ang parating mangiling king aldoning painawa at era gagamitan iti king ustong paralan. Panuanan ko la ringay gagawang nano pamang dewakan. Enasukat sabihan ng taong dayuhan, amekianob karing pinili na ning Gino, inganti kaniti. Enaburi ning Gino, insambakong kayabera, ng taong kayang pinili. At ing Gino sa sabiana, karetang taong dayuhan, ameging dake ning kayang balen a pinili na. Amalugod at susuyo kaya, ampon mangiling kingaldoning painawa, ampong tapat king kayang kasduan. Idalara kayo king Sion, king banal kong bundok, dinanda kayong tula king kanakong bale at ipanalanginan, at tanggap ang kularing sakripisyong darawan nyo king kanakong altar. Mayaw siyang bale ipanalanginan in templo ko, para karing sablang tao. Ingino'y Diyos, amiyuli king kayang balen, Israel, iba't king pangawusyan na king kayang marayong lugal, pengako nang ito kinala, ring aliwang tao, ban makiabela, karela. Ing amano, ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apaghibat. Sablang bansa, bustan mong puryanda ko, O Diyos. Sablang bansa, bustan mong puryanda ko, O Diyos. Puryanda ko. Ikanta tayo po. Sablang bansa, bustan mong puryanda ko, O Diyos.
Ingke katamong asikon, dakaling pupulan. Ingke katamong Dios, hiyaing mikalup kanitigan. Papanuan na nakatamuning Dios, sana igalang de at pitakutan, nukarin man. Sa belang bansa, busan mong purian, daka, O Diyos. Sa belang bansa, busan mong purian, daka, O Diyos. Purian, daka. Sa belang bansa, busan mong purian, daka, O Diyos. Sa belang bansa, busan mong purian, daka, O Diyos. Purian, daka. Nyo ing ari datang niya, ing ginuning meto yato, at itimawa nakatamo. Ingginuman tabeya ke kayo. At keka antemorin. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakaring Hudyo, pepadala kayong tubod kang wan at pepatutwana na ing katutuan. E kinguli ning kailangan ko ing patutunan ning tao, nune sasabihan ko itiban miligtas kayo. May ngari ang sulong milalablab at mas lagiwan, at biriyan yung matula kayong sinaguli king kayang aslag. Ating pamipatutu, kanako maigit king pamipatutu ng wan. Ilapin ding dapat, aparapat ning iba kanako, kanako namang daraptan. Deti ilaring patutu kanako, king iba, ing mitubod kanako. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak po kaya kayungan. Paki-greet pong mayapayabak pa mo, yung kasiping mong epamendilo. Paki-greet pa mo po yung kasiping yo. Kakit kaya po'y
Ini pong birthday girl tamong ening mayordoma na po ning kikatamong kumbento, Doña Luisa, marano niya pong minuli, palakpakan tayo pa po Doña Luisa. Adeng sablang susuyo kayong pisaban, marano niya pong minuli na bengi, yati luluuling, birthday na kanungeni at sa lubungan may parano niya tayo New Year na bengi ni Ate Lulu. Pakilawe po yung kasiping yo, okay mo po ba, lawe niya po yung kasiping yo, ang yan pong eko mindilo na pakisabi, Pasko na, mandilo na ka. Okay? Iyo ko po lalawan, mendilo ko, promise. In this homily, let us try to be more imaginative. Let us try to picture how these celebrations began. Diyan pang mumuran ngayon at mibalik tamo king kilog. Ing simbambeng yung metong karing peka makaba at metong karing peka sikat kapag masusya na tradisyon daring Pilipino, lalong-lalo na ring Katoliko. At king sobra na pong sikat, ang giyampang retang sekta at relihiyon na yan naman talaga sadyang magsimbambengi. Makisabela po magsimbambengi mo naman. Kaya katamoy ako po, balo na nung pagmasusyanda. Ela magpasko, pero magsimbambengi la. Baka nita makasabi. Ako na po sabihan, nino ila, balo yun naman po siguro reta. Yung simbambengi, siyam aldo, original, siyam aldo pa magsimba, istong galingaldo. They are done masses, 9 days of masses in honor. Mo po no ben ang kapagsadyan king Pasko, but they are masses in honor of the Blessed Virgin Mary. A 9-day journey with Mama Mary. 9 days could fit for the 9 days of Mary bearing the child Jesus in her womb. Ini pong nobenang inimagumpisayang ngeni, December 16, until December 24. Ating novena, misunduya at maganapya pa mo ketang 24 bengi. King Christmas Eve kapanganakan ning ginutamong Jesucristo. Titak mo pong istorya nung makanano yung may gumpisa ating penibatan nining kapag masusyan na po ning kikatamong simbambengi. Simbambengi traces its roots in Mexico. Uling pong nung eyo po balo tamo mo under tamo King Spain kanita. But no, we were not directly under Spain. In the 1500s, we were under Mexico, which was a viceroyalty of Spain. Metong yakaring colony na ning Spain ing Mexico at ilang mag-govern kay katamo, aliwa directly ing ari na ning Espanya. At kanita ing metong praile, king metong konbento, king Mexico, king bansang Mexico, minyawad yang permiso king Santo Papa, banganapan ning misa, king Kilwal, ning pisamban, ninyapin po palagi ko, karin may nibatan nung bakit magmisa tamo king Kilwal, nung emo minuran, karin tamo pamurin. Minyawad yung permiso, magmisa ya king bengi ning Pasko, king Kilwal ning pisamban, uli daring sobra karakalataong daratang. At kanita, impumisa kalupan ning gagawan ta pamurin ngeni, mi-announcing misa kapamilataning pamanigtig na ning kampana. Tana po siguro masyadong daramdaman, uling medyo mga atas no ring bare, mi palaut no rin bale niya, tanay makaing daramdaman. At aliwa, ding aliwa ka ng lugar kanita king Pilipinas sa tabalitan ko Kenny Murin, atin po palang duduro tabanda, kanita bayo magumpisa yung simbambengi, mangising ka ring tao. And it came to the extent, bali po naninino mangising ka ring tao, ban magsimbambengi, ing pari, daratang kanukitang puntong ing pari, yang mga tok karing bale, ban migising la at mipunta at muli king pisamban at sana naman daratang po king puntong kailangan dako pang kato. Baling pong kenida na kayong kilub pisamban kato ka na buntok po tamatudtud kayo. Mo po ka rin kayong bale. At it was believed that it was originally intended for the farmers. Bang kanita bayo la lungob, bayo la dulong king pinakaw sanda, bayo la munta king asikan ding ortilano. Makasimbala pamot, makapakiramdam, kingamano ni nga pong Gino. But because of the changing times, migbayo yung pamagmasusi, pero ya pamurin yung pagmasusyan tamo, king simbambengi. Kapag masusyan, king panyatang ni nga pong Gino. At masaya kanita, lalakad ka king dalan, at syula ring parol, deng pamilya lalakad laking dalan, at kay bat nanitang kanita ausan da palang misa de Gallo, aliwa rene, noon itang tauling misa king Pasko, misa de Gallo, ing misa may tinis at kayari, maganap yung Noche Buena ng ating putubongbong, queso de bola, salabat, ang pumiyaya liwa pa. At ining tradisyon na inimison dungeni,
anting okasyon daring familia. And I hope it is still the families that come here. Kamo sana di natang magdili-dili Kenny. Pero walang problema nung magdili-dili kamong di natang Kenny. At lalo rin kay kang familia. Uling ingapong ginuyang kayabe mong Kenny. At sa sadyana ka, bantanggapan me. Yan po yung kikatamong pagbasusyan king simbambengi. Pakisabi po kayong kasiping yo, lawan niya pasibayo. Pasibayo po lawan niya. Marina ko po yata ako magsipilyo. Sadsad me ing simbambengi. Pakisabi po kayong kasiping yo, sadsad me ing simbambengi. Number 1 tapa mo, mapagal na ka. Kasasawa king simbambengi. Pero metong po karingkutang ko, ing sadyata namang misa maranon, ing sadyata naman misa abak, o ba't kaya patse simbambengi at pinili daring makatuwata mo at pipilinan tapamurin ngeni, ing pagmasusyan tayo, ing pamagsadya king Pasko, king bengi. Bakit simbambengi? Inya pong misan, ating ko pong kakaluguran, sabi na kanako, among inya pong anakong malati, tatakot ko king dalumdum, nga nang makanyan. Inya pong anakong malati nga, natatakot ko king dalumdum. Pero balo yu po, inya pong may kisawa ko, inya pong may kapamilya na ako, balang tanggapan kayo pong electric bill nga nang makanyan, tatakot na ako po king sala, nga nang makanyan. Ngayon pong bengi ngayon ni, ngayon galingaldo ngayon ni, ngayon deting simbambengi nga reni. Harapan tala rin adwata mong takot. Ing takot tamo king dalumdum, at ing takot tamo king sala. At balo yu po bang intune tamong pitatakutan, haliwa naman talaging dalumdum. Ing tune tamong pitatakutan, ing masala. Why is it simbang gabi? O tausan yung simbang bengi? Bakit bengi? Bakit galingaldo? Bakit patsye madalumdum? O na simbang maranon, kalupaning sadya. Magkasakit la ring matuwa, mapulala mata. Pero tsula Kenny, linakad la papunta Kenny. Lights off po please. Madilim ba? Kasi ganyan ang buhay ko pag wala ka. Yan, may nikwana ko na naman ka na ako. Boom. Just imagine, picture in your mind, ding tipong po ng tamang mititipon, kening lugalay di, king kilwal ning pisamba, nangga kening kilob. Linakad laman iba't king balera, kanita lang kuryente. Dadalanda mo siguro yung paritan, dading suluda. Pamagkasakit daragong simba, lalo na alang sakin, dalang kuryente, baku-bako yung dahalan. At mumuran mo naman siguro kanita, pasimentado yung dahalan. Pakakandila, pakaparitan, pakasumbo. Pero muntat-muntalat simbala. Sa pakande pa yung pisamban. Palagay ko makanyan mo naman. Makanyan pa mo rin yung malilyaring eni. Kasdan mo, dengan sisimba ken, lang ang tao betis. Pero tsula ken, pwede kang maglugal, no ka rin kabisang maglugal. Kaya tangyera kakilala. Dakal tao pero tahimik. At keni ngeni kayo mo ni nga pong ginimi sasabi. At keni at ngeni, ika mong pakiramdaman ni nga pong gino. At ika mong akakit ni nga pong gino. At inyang aduan kaya kang ngeni, kabang ikatin ka naman aduan kaya. At ngeni mo aduan kaya, ing kaya kang panalangin. At palagay ko po yan ing sangkan, nung bakit dala ng banwang milabas, hanggang ngeni, makanya niya pamurin ing simbambengi. At eta pamurin kukupas sipagan, nang giyampang dinahanon tayang alas 4 ngeni. Bakit simbambengi? Muna, kasi madalumdum. Mo akakit lupa ring tao, lalakad papunta, pisamban bansimba. Era kakakit lupa ring tao, ngeni at keni kamarine, uling panamdaman mong nano maning kaya kang daralanan, nano maning kaya kang milabasan, man sigurado king kaya kang kinabukasan, madalumduman, darat ang ingapong Ginoo, at yan ang pagsarian mo. Ikang sangkan, ang kayang panyatang. Nyalawan mo, ang giyang man mendilo,
Ang diyan pinikaman meni mo at may nyipilyo, pero sana man nyipilyo ka. Okay mo, madalumdum naman, bengi naman, kingluwal naman, marimla naman. Maski makasalanan ka, maski kadating sisimba, okay mo nung atsyo kang eni. Madalumdum naman, kingluwal naman, hingapong ginumuyang manakit kaya ka. At kadwa niya simbang bengi, kasi madalumdum. At king dalumdum, karinyamuson laging sala. King dalumdum, makikatamong pitatakutan, karinya lalong sunlag, ing sala ng Kristo, at sala mong kaya kang pitatakutan. Lights on. Sensya na po maragul ko mata may silo ko. Manyaman king dalumdum, ne po. Makasilo ing sala. One of my favorite words of all times goes by Marian Williamson. It goes, our greatest fear is not that we are inadequate. Our greatest fear is that we are powerful beyond measure. It is our light, not our darkness, that most frightens us. Hindi katamong tunay pitatakutan naliwa retang eta mo agyo. Pitatakutan tamo retang agyo tamong gawan. Ing sala tamo aliwa ing karalumduman, yan kaya katamong pitatakutan. Inyaking madalumdum tamo magsimbambengi, panayan tayang sunlag ing sala, at buri tayang salubungan ing aldo, kabang iya, i Kristo ing aldo panayan ng sunlagyan naman, ing sala king kilubtamo. King kayari, ban kayari dareting benging areti, king benging iti, kayari niti. Datang ing aldo, at sunlag tamong mas mayap at mas magaling. Yan yung pepakit ng one. He was a burning and shining lamp. Merining ipakit ning kabanalan at kalinisan na anting tanda ning panyatang ning Ginoo. Inyaya katatakot maging mayap at mas mayap. Hanggat mayap ka, ing buri ng sabyan daratang ing Ginoo. Hanggat ating taong mayap king biyemo, daratang ing apong Ginoo. At daratang iya po ing apong Ginoo, ingkutang kaya katamo, makasadya na katamo. Pakikutang po yung kasiping iyo, makasadya na ka, king panyatang ni nga pong Ginoo. Simple mo pong tanda, nung makasadya kayo. Karen pong gilid ng pisang banakit yu, atin tapong Christmas decors, aus po karen. Christmas decors. Kutnanda kayo po, karing baleyo, last practical tips. Karing pong baleyo, makadecorate la po ring baleyo para king Pasko. Nano pong makasabit karing pasbulyo. Pusad na paburi ning anak yo, ang poretang ubas sa mapapanat, sana po alina. Ang diyang mo sanang malatiya mong parol. Ing Pasko, ang gaya pa pong January, eya pa po may pupusing Pasko, king December 25, eta pa man may gumpisa. At aduan ko po kaya kayo, atin ko pa pong panahon, ipakit yu king sarili, ban po tang mibalik ko king bale, aga na kayo, pagsadyan yu yung panyatang ning hapong Ginoo. Amen. Patsaya ko linibot ko, wala akong ikit design king kaya kayong bale, barilan king salamin yu. Nya mo sana liwang reliyon ning aturan ko. Kadwa, kayang pumbakod ning pisang banakit yu naman, dakal tamo Christmas lights. Ing light, ing buri ng sabyan, ano po? Sala. Nano pangaliwang buri ng sabining light? Ano po? Emperador light. San Mig light. Mayan. Light means mayan po wari. Ngayon Pasko, aduan po kaya kayo, maging mayan. Ako po sasabihan lako yung kaya kayong kalungkutan. Nung yan yung kaya kayong panamdaman. Lalo na karing manamdaman at tsuking kalungkutan. Pero gawan tamong mayan. If you don't want to decorate your houses, and if you will ever decorate your houses, not only your houses, but decorate your faces. Gawan tapong mayan, ing pamaglub na ning apong Ginoo. Pota daratang nepalaw ning makabusangot ka, dugpaking bale mo ing apong Ginoo. Gawan tamong mayan. Let us be light for each other this Christmas.
ban maging mayan, ing panyatang ning hapong ginuya mo ging biye mo, nun patiking biye daring aliwang manakit king lupa mo. Ken busa ng lupa mo, akit da, taratangya, ing hapong Ginoo. Decorate your houses, decorate your faces. Amen. Patse may nakit ko makabusangot, o takenin pisamban, kumpilanda kayong makatadwa. Okay? Decorate your houses. Decorate your faces. Habi-habi tamong manaya at magsadya king panyatang ning Ginoo. Alapong tatabili, day 1 tapa mo. At impang 8 aldo at isadsad taya hanggang Pasko. Palakpakan taya ing Ginoong daratan. Palakad tapong ngeni, at iyang pangtamo king Dios, ing panalangin ning kikatamong balayan. Aduan tamo king mayupayang Dios, ing ipaganaka king balang metong kaya katamo, king anak na katamo, mitmong tiwala king lugod na kaya katamo, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi. Para ka ring sablang ima, lalo na ring milalako pag-asa, uli da ring karelang anak, matagkila sana king alanganggang lugod ng Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para ka ring sablang tatang, lalo na ka ring atyo pa ka ring karelang kayanakan, king pamamalitan na sanang San Jose, agang pandaying responsibilidad, abinyening Ginoo karela, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi. Para ka ring ima ang mananabuking tuksuning aborsyo, lalo na rin kayanakan ang maranan milamnan. Manano na sana ing Diyos, pagkaluban na lang malino kaisipan at tetaganlub, bansesen at papanatilyan ing regalo akalelang daralan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi. Para ka ring makatwata mo, manano na sana ing karelang pangadi at alimbawa, ing turo kaya katamu karing mga santi nga aral king be, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi. Para ka ring pamilyang kayabe tamo king misangeni, mananuno sana kapamilyatan ning grasya ning Ginoo. Buklaran na katamo king lugod, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi. Para ka ring pengari at kapamilya tamo na alana keti sulip, manano na sanang midalala ligaya banwa, ring karelang kaladwa, dapat ning buklod ning lugod, manatili lang mabiyay kay katamo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi. Hoy, pagewa mo king metong king familia ning Ginuming Jesucristo, pakiramdaman mo ring panalangin mi, at bukluran mo kami kapamilatan ning kaya kang lugod, at gawan malapit kaya ka at king balang metong, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Jesus lagyaken kayatu sablang kayaan kekageni ngayampan. Lawan niya, yung Cordero Parenayan, naralaman kayang kapatawaran. Nagitan tayo kasalanan siya, ikaw na po, kaya lang patawaran. Matandaan ang yabusan ning ligaya. Nakutya ang ikanitiyat mo. Dapat yan namang lalasang utamo. Matandaan yan karing biganing banwa. Ramdam ka, lingkod isakling siwala. Ang Kristo malapit niyang nangangalang. Lumawat kayo, igmarang alasan. Sa looban niya, Kristo kay katamo sala. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapanin sa aning Ginoy tindaon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangi kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, manano na sanang ingupaya ning kaya kang Espiritu ape pabal kang Mariang Indo ning kaya kang anak. Papagbanalano reting ngayon ayayampang mibabo ning kaya kang altar. Idiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Inginuman tabi kay kayo, At kaya kaan, yat nayo ring puso yu. makayat na no, king Pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inya migpakumbabayang mikisaut kay kaminting tao, ti paranit ang binalak mo kanita pang minuna, at biglat ne para kay kaming dalan painturuking kaligtasan. Ngini panayan mi tangal dopot ang ikristong ginumi magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya, kanita maging kay kami yasanit ang kaligtasan na pengako na, ang inipanayan mi, king met mong kasalpantayanan. Ulinita, kambering sablong koro ring anghel karin banwa, daralit ming kay kang ligaya, layon makiabe nga lang tuk ng babiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth.
Ika pining banaloy pa, ating metolelangan matampan na kang pupurian. Uling king kapamila taning anak mo, Yeso Kristo ang ginumi. At king upaya ning banal Espiritu, pagkalaman mong biyeng sabla, layon pa banalan mo. Alakang tuknang mititipon king balayan mo, banket ang manibat king kayaslag ning aldo, ang king kayalbog na. King dalise daon miyang pangya, king kaligaya ning lagyo mo. Uli nita o ipay panigapumi. Palukuban pon pabanal mo laging Espiritu mo. Reting ay na daralang pon daraon mikeka, ban magawalang katawan. Ampon daya, ning anak mo Yeso Kristong ginumi. Amen nabilin kaya kami king pagmasusyan milareting misteryo. At atandanan mi pakanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape. Pepasalamatan na kampon pinuri, pirasonet dinwang ni karing disipulo na at ngana. Wanan yeti kayo ngana at mangan kayo kaniti, uling iti ang katawan ko, ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kinwaning kalis. Pasibayo na kang pepasalamatan ng pon pinuri, dinwang ning kalis karing disipulo na at ngana. Wanan yeti kayo nganat minom kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayon po na lang hanggang tipan, kami bubu para kay kayong pon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran na ring kasalanan, daptan nyo itiking pamigaga na kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Intang yata Hinyangin ning gaganakan miyo mapamakalulungib pa, ing makaligtas ng pamaylas, sampon kamatayan ning anak mo. Ing maligayang pangasubli ng biyabiyating pamaytas na banwa. At layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang. Daraon miya kaya kabilang kapasalamatan iting mabiye, ampon banal as sakripisyo. Balikdan ming mit mong pakaluluy ngayon ning banal iglesia mo, at kilalanan ming midaon king biyena. Pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, biriyan mo kaming misut keka. Pagkala mo sana, kingi kaming mipasik nangan king katawan ng pondaya ning anak mo. Mikatmuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami po sanang metong mga langanggang daon keka, at papalirya na kaming mirakayanan king pimamananding banal mo. Muna kambe ning na Virhen Maria, kapilan man Virhen na induning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ringwan mga apostol, ampon maligaya mong martir, kambe ng Santiago Apostol at ding sablang banal, paulining pamamilatan damanalig kaming mirinan kasaw panalang patanat king arapan mo. Oy pa, iti po sanang aynim pangasut mikeka, pasulungan na ing kapayapanampon kaligtasan ding sabla king mabilugayato. Pasiknangan me po sana king kasalpantayanan ng pon lugod, ing banala kapulungan mo kasalukuyan maglakbe keti king yato. Kambe ning talasuyo mo'y Francisco ing papami, at Florentino ing obispo mi, at ding sablang obispo, pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banala kapulungan mo, at ning mabilog a kapulungan nagyawa mong sariling keka. Mapamakalulong iba, pakiramdaman mo ing panalangin na niting pamilyang pinulong mong tarakad arapan mo, lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ding kapatad mi pong meyango na biye, at ding sablang keka me matula ampon memon na ketiking yato, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo,
Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yatu, ing sablang bage maya. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning Espiritong banal, pupurianda ka, at parangalan manggaman kingalanganga. Kambening maragula kapanaligan at kapagtiwalan king Dios sa malugod kaya katamongan. Maus tamo kayang ini, kapamilataning panalangin at tiro ng Kristo. Isang bayang lagyo, datang ke kami, ing kayarian mo, di kami tuanilo mo. Etiking yato, at king banwa, ipamin tuanilo. Ibiemo ke kami, ingal dongeni, at ipatawad mo ke kami, ring salami ke ka. Anting pamamatawad ni haring mikasala ke kami, emo ke ipay saul king tukso, kunay kabusking maro. Ikabos mo kami, king sablang marokoy pa, balugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kaso paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanali paning kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi i Yeso Kristo. Uling kaya kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman kay ngalanganga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, e mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nuning pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal iglesia mo at pamayapan ng ponpisan metungan me, agpangking kaburian mo, ika mabibiyan po magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabes sanang parati kaya kayungan. At kaya ka antimor. Masayang paralan ni dakit angin, iking balang metong ing tandaning kapayapan at pamikakapatad.
Pakamalan kong kakaluguran, nyo ing kordero ning Dios. Nyo Yesu Kristo ing salaking karalumduman ning tulaking kalungkutan. Nyo imilalako king kasalanan ning yato mapapalad tamo, ikatamo mayayaos ban makirake king biye at misyon ng Kristo. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
ang sikalot, balen mo ikabus, isablang kakaluluan at kaya lipustan, datang tagpipahiraling katuliran, ting puso ring balisa, kapwan king kekang grasya, kening ikamuhing keking kapanayan, datang katepay balang mo ginuming malang, lugod mo kekami ang ipagkalang.
Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang, manano na sanang deting sakramentong tinggap mi, ipabalda kaming kekang kapatawaran at lugod, ikami sanang parangal kingin duning kekang anak, miligtas kami kapamilataning kayang panyatang busal miyanting tao, uling ginuya manggaman king alanganga. Amen. Mapilan mo pong pagluklok tapos saguli para king mapilan pong paganaka. Bukas po, ingkaya katamo pong i-offer, request tapo, king balang metong no makapag-offer tamo po, 3-in-1 coffee, ang po pong Colgate, po Colgate, toothpaste, po sakit ko buntok maninton Colgate. So 3-in-1 coffee, ang po pong toothpaste, para po karing mas mangailangan. Tamo pong kapatid, yabe tamo po king ibiya tamo karela, para kaniting daratang Pasko. At paano pa yayo po kilub po niting simbambengi karete pong siyamayaldo nga reti, iwasan tapa mo po itang individual, amanyad pong individual blessing, kayari po ning misa. Ating pong solemning bendisyon towards the end of the Mass, at yapi na po itang kaganapan ng bendisyon para kaniting banal na misa. Eko po migagana ka po, tang tinggap yung bendisyon na ita, yapin po yung kaganapan ng bendisyon na ita. Tapamo pong sinimba kayo, Kenny, yapin na po yung pekamatas at pekaganap akapanyamban. Iwasan pamo po itang individual blessing, uling pong tuki-tukila po rin misa mi pong pari, at iwasan tamo po yung mikasakit kami, uling ikatamo nga rin po yung magkasakit, po at pong may sakit kami kaniti pong simbambengi. Abeyo kayo po kayong panalangin nyo, lalong-lalo na rening kaya katamo pong kayanakan at susuyo kayong pisamban, kalupa mi pong mapagal mo naman kaniti pong simbambengi. Palakpakan tala po rin kaya katamong susuyo kayong pisamban. At kaniti mo rin pong Aldo, pag December 16, ipagmasusyan tamo po yung National Youth Day. At para po king kapag masusyan po nga rin, nila pong sidyang makuya da presentation po rin kaya katamo pong anak. At bukas po, eta na po mag-special collection para karela. Pero adwan mi po ing sana po dagdagan tala po rin kaya katamo pong ing ibaldog bukas, because a significant percentage of it will be given for the formation and the outreach programs of our youth. Dakal pong salamat. Pakilala ko po kaya kayo, ring anak ng Santiago Apostol. Palakpakan tala po, ring kaya katamo pong kayanakan. Uling kaya rin na po nining performance at pa pong mas maulagang announcement. Tagal pong salamat. We should go and love God and those around us.
reach out with love. Let's reach out with love. We are called to love, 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 love. Oh, we should go and love and those around us, 'cause the Lord is love. Yes, oh, we are called to love, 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 love. Oh, we should go and love God and those around us, 'cause the Lord is love. Yes, oh, love, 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 love. No matter what people may say, they try to take you back to the top. Listen up, you know you got to break away. Together we can make it, shake it up. Ooh, ooh, baby. Hear the voices rock the nation, calling to the sky. I can see eternity is in your eyes. Come on everybody, there's a party that goes to the whole now for you. With every chance you take, a change you make, start something new. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. Celebrate our love. Till we free, living out our own destiny. The people are forever, never stop. Join in. You know we gotta groove to the light. Tonight will be the night that we're breaking it up. Break it down, baby. Just rock the nation, come to the sky. I can see eternity is in your eyes. Come on everybody, there's a party to go to the holy night for you. With every chance you take, a change you make, start something new. What they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. Oh, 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 na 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 na. Oh, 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 celebrate our love. Let the rhythm take control. Feel fire burn within your soul. There's magic in your eyes. Forever we can take the music through the night. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, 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 celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, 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 celebrate our love. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Ang pangatala po rin anak ng Santiago Apostol. At hindi pong maulagang announcement. Sabihan ko na po ngeni, para po karening kaya katamong kayanakan, apansin po uling, puwata pong kayari na po may graduate, alala pong organization na malyaring pakyabayan, ela po ano bisa mag-EMDC, uling masyado la po ano masanting ding EMDC, ela po bisa makyabe karela, makanyan, o kaya ela bisa mag-LECOM, pakanita manatili la pamurin po king pisamban, announce ta po ngeni, mitalakad tamo pong meto nga Young Professionals Guild, para ka rin kaya katamong kayanakan, nung no ka rin pamurin na gamit din karelang skills, nung magating pong kayanakan na accountants, kayanakan na engineers, at agamit na po at apalabong pa yung karelang skills po, kaya niking karelang pisamban at makasahop la pa,
karing lalong mas mangailangan. Dakal pong salamat, karing suportayo, karing kayanakan, lalong-lalo na po kening italakad tamong young professional skill. Dakal pong salamat. Pasibayo po, palakpakan tala po ring anak ng Santiago Apostol, ng katamo pong Parish Youth Ministry. Talakad tamo po. Decorate your homes, decorate your faces. Let your light shine this Christmas. Heta mo tatakot ipalwal, ings kaya katamong sala, ban sumaop ka ring taong mangailangan, ban napasaya, ring at syuking kalungkutan. Ingginuman tabi kaya kayo, At kaya ka, ante idukoy laring buntok yu at manigapuking bendisyon ng Diyos. Kabang pagsadyan ming panyatan ng Kristo ng anak mo kaniting Pasko o Ginoo, ituro mo kaming akilala miya anting kaya kaming Diyos sa talapagligtas. Nano man ing kaya kaming tula at kalungkutan, kaya kami nga niya yampang at pagkatiwala. Adwan mi karing kapatid ming masakit at magkasakit, malungkot at balisa, patatagan mula pa mi kakatawan at kapilubluban. Karing kapatid ming magmasusi king aldoning karelang kebaitan, ipagkalub mo yung kayadwananing pusura. Karing mag-aniversaryo, patatagan mo yung pamikalugod at kapibabatanda para karing asawa at familyara. Ding umeng maglakbay, adya mo laking kapahamakan at kasasagulan. Karing daralan mga bayat at kapagsubukan, karing umeng sumabak king laban, karing magkasakit pamatawad, manyad tawad at lugod, tagkilan mula puso't kaisipan. Bendisyonan mula naman din kaya kaming gamit king pamanalangin, at din kaya kaming sakya na gamit nila sana, banlakwas na kangaluguran at asoywan, lalo na karing taong mangailangan. Itinganadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang beda rin kaya kayong pamilya at pakamalan king biye. King lagyo ning ipa, ampuaning anak, ampuaning banal na Espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan, ibuklat ring pusuyo king panyatang ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dikit-dikit tapo pa si Bayi bukas, alas 4 ning Galingaldo. Dakal pong salamat. Unang daratang impas kumagsaya ng tao, anak at kayanakan, pati ba't makatiman, unang malandaman, unang alam kapupusan, di maitya Jesus na pinatamong ginabos. Huwag nang daing lungkot, huwag nang daing kutol, Diyos na pumetuyang Pinoy, kasi natang kayaman, kinigatang yaman, kaligtasan ikanap na. Jesus daratang niya, itigpas tuwi sa tiyaya, ni Jesus aming apostala sa lupungan kaya, kusan ikasakitan, kusan ikaliganigan, ni Jesus daratang niya, kusan kamu Diyos at siyang. Niyae ko't natakot, kung ipapustay, nalungan itong harapan, lahat bagyo yaman, ayunuran pa man, at suwing kayo sikalan. Magsaya tamu Pasko na Jesus ang kapantaya, magsaya tamu Pasko na Jesus ang bantaya,